Siapa sangka, burung terbesar yang dapat terbang di dunia adalah burung albatros. Albatros bisa memiliki sayap sepanjang 3,5 meter. Itu lebih panjang dari tinggi manusia dewasa. Menariknya, burung ini bisa terbang tanpa henti selama berhari-hari. Mereka menggunakan windsurfing, memanfaatkan angin untuk terbang tanpa berkepakan. Albatros juga sangat setia pada pasangannya. Mereka seringkali hanya memiliki satu pasangan seumur hidup. Hebatnya lagi, mereka bisa terbang melintasi samudra tanpa henti, menempuh ribuan kilometer, bahkan bisa menghindari badai. Burung albatros simbol kebebasan dan kekuatan alam. Inilah keajaiban dunia burung.